atu asegura ezame segundu períodu ne'ebé sei hala'o iha loron segunda semana oin, husu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste atu kontrolu ou fó seguransa iha área Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembru no Eskola númeru 5 de Maio, Becora. Tuir Adjuntu Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembru, Canocius Elu, ba jornalista iha nia knaar fatin Becora, sesta ne'e katak, sira sei ko'alia ho Komandante PNTL oinsá parte seguransa no eskola haree ba asuntu ne'e. Iha dadeer, 19 iha lorain. Ne'ebé kona-ba sala, fasilidade, kadeira balu maka aat hela be eskola iha meius rasik. Nia dehan kona-ba preparasaun ba ezame segundu períodu, buat hotu prepara ona. Estudante barak liu sira fahe ba turnu rua, dadeer no loraik. Totál estudante ne'ebé segunda sei hala'o ezame iha 1920, ho profesores kontratu na'in-hitu, permanente 50, voluntáriu 17 no sala prosesu aprendizajen iha 39. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Organizadora ba ezame segundu períodu, Julião Felipe Freitas dehan, ezame segundu períodu sei hala'o iha loron 8 to'o loron 13 fulan Agostu. I preparasaun sira simu orientasaun husi munisípiu katak ezame bazeia ba kalendáriu. Preparasaun ba komisaun ba segundu trimestre períodu, bazeia ba kalendáriu nasionál husi Ministériu da Edukasaun através de Edukasaun Munisípiu Dili. Komisaun sei prepara ezame bazeia ba kalendáriu. Jacinta Sequeira, Maria Tavares, STL News.